Ирхи хӑна. Паян эпир ир-ирех кино пирки калаҫатпӑр. Туссем пирӗн пата. Хӑнана паян чӑваш литературовечӗ, киноактриса Тани Юн мар паллах, анчах та аталанать-ха. Ҫав тери пултаруллӑ юрӑҫ, илемлӗ пике Ольга Андреевна Осипова Файр. Ырӑ ир пултӑр, Ырӑ ир Ольга пултӑр, Андреевна. Вася, Алена. Сире пурне те. Ашшӗ ячӗпе чӗнмесен юрать, Ольга Андреевна? Юрать. Эп шкулта мар. Тата, а, тата вӗрентекен вӗт-ха. Вот, Ольга, каласа кӑтар-ха хӑвӑн пултарулӑх ҫинчен кӑштах. Пурнӑҫ ҫулӗ ҫинчен. Пурнӑҫ ҫулӗ ҫинчен пӗтӗмпех нумай каламалла вӗт-ха. Ну, кӑштах. Каласассӑн, 2009 ҫултан вара эпӗ юрлама пуҫланӑ. Ӑҫта курма пулать сана? Ӑҫта курма пулать? Концертсенче курма пулать. Кам концерчӗсенче? Хӑҫан концерт йӗркелетнӗ? Хамӑн концерта ноябрьте йӗркелесшӗн. Чӳк уйӑхӗнчех кӑҫал. Чӳк уйӑхӗнче. Ага. Вӑйлӑ, вӑйлӑ, вӑйлӑ. Эпир вара паян кино пирки калаҫатпӑр. Пурте, пур, тен, пурте пӗлмеҫҫӗ, эпир пӗлетпӗр. Анчах та эпир пӗлетпӗр, чӑнах та акӑ чи ҫӗнӗ, вӗр ҫӗнӗ кинофильмсенчен кинофильмсенчен пӗри вӑл мӗн ятлӑччӗ-ха? Эпӗ ӑна урӑх ятпа пӗлетӗп, ҫавӑнпа санран ыйтасшӑн. Мӗн ятпа пӗлетӗр? Вӑл ҫав тери ӑнӑҫлӑ пулса тухрӗ тесе палӑртаҫҫӗ. Юха фильм. Юха фильм. Унта сирӗн тӗп сӑнар. Тӗп сӑнар. Ҫавӑнпа сире чӗнес терӗмӗр. Питӗ кӑмӑллӑ сирӗн пата килмешкӗн, сире курмашкӑн. Вот шӑпах ҫав фильм пирки калаҫар-ха апла пулсассӑн. Мӗнлерех пулса тухрӗ-ха? Еплерех ӳкерес тесе шут тытрӑр? Ӗҫ еплерех пычӗ? Чи малтанах эпӗ актерсен кружокне ҫӳренӗ Владимир Владимирович. Владимир Федорович Корсаков патне. Владимир Владимирович Путин тесе калатӑр пуль тесе. Эп те Путин тесе каласшӑнччӗ. Путин ҫӳреме юрать тенипе Унӑн сӗнӗвӗпе ҫӳреме пуҫланӑ. Хамӑн хам килӗшнипех ӗнтӗ эп ҫӳреме пуҫланӑ ҫав кружока. Чи малтанах сасӑпа ӗҫленӗ ӗнтӗ унта эпир сасӑпа, сӑнарпа ӗҫлеме вӗреннӗ. Кайран вара ҫавӑн пек шухӑш пулса пырса тухрӗ манӑн, тен, сценари ҫырасси ӗнтӗ. Манӑн ҫавӑн пек шухӑш пулчӗ те, эп каласа патӑм Владимир Федоровича. Каласа патӑм та, вӑл вара каларӗ, ҫакӑнпа сценари ҫырма та юрать терӗ. Ата ҫырса пӑхатпӑр терӗ, ҫавӑн пек сӗнӳ пачӗ мана. Аван, аван. Эсир пӗрле ҫырнӑ апла пулсассӑн? Пӗрле ҫырнӑ. Халӗ вара малалли пулать-и? Малалла курмалла-и ҫак? Ҫакӑн иккӗмӗш пайне. Ах, иккӗмӗш пайӗ пулать-и? Е пачах та урӑх кино ӳкерес кӑмӑл пур? Пачах урӑх кино ӳкерес кӑмӑл та пур тесе калама юрать. Мӗншӗн тесессӗн юхха вӑл вӗҫӗ пур унӑн. Питӗ лайӑх вӗҫленет ман шутпа ҫапла-и? Хэппи-энд теҫҫӗ. Хэппи-энд тесе калаҫҫӗ. Ҫавӑн пекех пулать. Ҫавӑнпа та ман шутпа иккӗмӗш киноне ӳкересси ман шутпа вӑл кирлех те мар пек туйӑнать темле. Ҫапла Тен, ҫӗнӗрен ӳкермелле. Пачах та ҫӗнӗ истори тупмалла ҫапла. Ҫӗнӗ истори тупмалла. Эп килӗшетӗп сирӗнпе. Кунта вара ВКонтакте сайта Диана Пушкина ҫырать. Эпӗ кино курма юрататӑп тет. Ытларах сериалсем куратӑп тет. Татьяна Кульмакова ҫырнӑ. Ырӑ ир пултӑр сире, Алена, Вася тата Ольга. Эпӗ кино курма юрататӑп. Ытларах камитсем кӑмӑллатӑп. Егор ҫырса янӑ Ырӑ кун Вася тата Алена. Эпӗ кино курма юрататӑп. Хам та Wondershare Video Editor программӑпа интересленетӗп. Ҫак программӑра тӗрлӗ эффектсем лартма пулать тата ытти те. Эсир, вот, Ольга, хӑвӑр вара ҫак кино ӳкернӗ процеса алла илсе ҫапла вот пӗтӗмӗшле фильм тума пултаратӑр-и? Е актрисанчӗ хальлӗхе? Фильм тума. Тата сценарист. Эпӗ монтаж тунӑ чухне пӑсса ларма пултаратӑп. А, ку тӗрӗс, ку тӗрӗс мар ҫыпӑҫтарнӑ тесе. Ман шутпа ҫав кино ӳкересси вӑл питӗ интереслӗ самант. Самант та мар ӗнтӗ вӑл хӑй пурнӑҫ, хӑйне майлӑ пурнӑҫ. Сценари ҫырнинчен пуҫланать те ӗнтӗ. Кайран сӑнарсене калӑпласси ӗнтӗ пуҫланать. Кайран кино вӗҫленет, пӗтӗмпех пӗрле мӗнле япала пулса тухнине пӑхса лартӑн та совсем урӑхла курӑнать ӗнтӗ. Куракансен куҫӗпе пулать ӗнтӗ вӑл. Вара хӑвна та урӑх ҫын пек туятӑн. Уншӑн хӑв та кулянатӑн, тен савӑнатӑн ҫав ҫыншӑн. Кам пӗлет. Хӑвӑншӑн тӗслӗхрен. Енчен эс вылян пулсан. Ольгӑпа эпир калаҫӑва малалла та тӑсӑпӑр-ха, туссем. Халӗ вара тата тепӗр пӗр юрра итлер-ха. Чунна юле ярса Шӑхӑрса утран урампа Паян ӑҫта ҫул тытран эс? Камран-ши тӗпчесе пӗлес? Ма тесен пешкӗнскер, ма тесен куштанскер, мана эс тахҫанах хыт килӗшен. Ма тесен чунсӑрскер, ҫавах чылайскер, мана эс тахҫанах хыт килӗшен. Йоу-йоу-йоу, ку пит чаплӑ. Йоу-йоу-йоу, май ҫуксӑр чӑнкӑскер. Йоу-йоу-йоу, эс супер каччӑ. Йоу-йоу-йоу, савмасӑр май ҫукскер. Суран пушмак уйӑлтӑркка. Каян ҫак тейӗн Парижа. Пылака хӑнӑхнӑ шӑна. Пит кирлӗ пулӗ эс мана. Ма тесен пешкӗнскер, ма тесен куштанскер, мана эс тахҫанах хыт килӗшен. Ма тесен чунсӑрскер, ҫавах чылайскер, мана эс тахҫанах хыт килӗшен. Йоу-йоу-йоу, ку пит чаплӑ. Йоу-йоу-йоу, май ҫуксӑр чӑнкӑскер. Йоу-йоу-йоу, эс супер каччӑ. Йоу-йоу-йоу, савмасӑр май ҫукскер. Яла ҫитрӗн ҫурҫӗрпе, Йӗпе кушак пек чӗтресе. Кӳршӗ ялсем тенӗ-ҫке, Каҫ ҫумӑл каннӑ-ҫке. Стапа-дап-тап-ти-дап-тап, стапа-дап-тап-ти-дап-тап, стапа-дап-тап, стапа-дап-тап, стапа-дапа-дапа-дапа-тира, стапа-дап-тап-тира-тира-тира-та, стапа-дап-тап-тира, стапа-дап-тап-тира. Ма тесен пешкӗнскер, ма тесен куштанскер, мана эс тахҫанах хыт килӗшен. Ма тесен чунсӑрскер, ҫавах чылайскер, мана эс тахҫанах хыт килӗшен. Йоу-йоу-йоу, ку пит чаплӑ. Йоу-йоу-йоу, май ҫуксӑр чӑнкӑскер. Йоу-йоу-йоу, эс супер каччӑ. Йоу-йоу-йоу, савмасӑр май ҫукскер. Супер каччӑ. Платяной шкаф всего за полцены. Только в мае в салонах мебели Дима Дядькова скидки до 50%. Дима Дядькова. Живи красиво. Чебоксарский медицинский колледж в 2017 году будет осуществлять приемное обучение по укрупненным группам специальностей. Сестринское дело, фармация и клиническая медицина, лечебное дело, акушерское дело, лабораторная диагностика. Подробная информация по приему на официальном сайте колледжа раздел «Абитуриенты». Приемная комиссия работает с 20 июня. В нашем подъезде не надо постоянно вставлять стекла в окнах и менять лампочки. У нас установлены датчики движения. Наконец-то перестали курить и рисовать на стенах. А во дворе построили автопарковку с видеонаблюдением и детскую площадку. Мы уважаем себя и любим свой дом. Мы хозяева в нем. Свое натуральное, свежее, выращенное на родной земле. Покупай чувашское. Чебоксарский международный кинофестиваль 2017. Конкурсные показы фильмов, творческие вечера с артистами театра и кино Зинаидой Кириенко, Владимиром Новиковым, Еленой Кореневой, ретроспективный показ фильмов Андрея Кончаловского и специальная программа для детей и их родителей. Приглашаем жителей города и гостей на наш кинофестиваль. Чебоксары во всем для меня милее Нижнего Новгорода. Так сказала о столице Чувашии императрица Екатерина II, когда путешествовала по Волге и знакомилась с губерниями Российской империи. У города более чем 500-летняя история. Увлекательная прогулка по Чебоксарам расскажет вам о важных датах и событиях. Ирхи хӑна. Пирӗн патра хӑнара паян туссем Ольга Осипова Fire. Ҫапла тепӗр хутчен сывлӑх сунатпӑр сана, Оля. Салам. Тепӗр хутчен сире. Оля санпа ҫав тери кӑмӑллӑ калаҫма, вот каласа кӑтарт-ха пире. Ну, паллах ӗнтӗ, каларӑн пире Юхагина фильм еплерех туптанни пулни пирки. Вот а Ӳкерӗннӗ вӑхӑтра мӗнлерех пӑтӑрмахсем пулчӗҫ, мӗнлерех йывӑрлӑхсем пулчӗҫ тата ҫак йывӑрлӑхсене еплерех ҫӗнтертӗр эсир? Мӗнле артистсемпе пӗрле ӗҫлеме тӳр килчӗ? Чӑваш драма артисчӗ Чӑваш драма артисчӗсемпе пӗрле ӗҫлеме тӳр килчӗ мана. Питӗ кӑмӑллӑ пулчӗ вӗсемпе ӗҫлеме. Мӗншӗн тесессӗн вӗсен опыт та пур ӗнтӗ. Хӑй вӗсем ӗҫлесе курнӑ вӑл енчен уже. Пӗлеҫҫӗ. Унсӑр пуҫне... Вӗсем сӗнӳсем пачӗҫ мана мӗнлерех тытмаллине, мӗнлерех характер кӑлармаллине вӗрентрӗҫ. Сана йывӑр пулмарӗ-и? Вот вӗсем професси шайӗнче ӗҫлеҫҫӗ. Эсӗ вара курс, курс... Йывӑртарах пулчӗ. Курссем пӗтернӗ. Апла пулин те вот хӑвна алла илсе ҫирӗппӗн тӗллев лартса... Тӑрӑшрӑм пӗтӗм вӑйран тӑрӑшрӑм тесе каламалла. Аван. Вот унта Ҫитменлӗхсем пулнӑ пулсассӑн та, тен, тепре ӳкерӗнес пулсассӑн, ман шутпа, питӗ Сӑваплӑ ку ӗҫ. Ӑна питӗ хатӗрленмелле тата вӑйлӑрах. Тепрехинче тӑвас пулсассӑн. Унта вот сирӗн пӗр кадр пур. Ҫав кадрта эсӗ вакка сикетӗн. Вот пурте ыйтаҫҫӗ пуль чӑнах та. Вот чӑннипе пулнӑ-и ку, чӑннипе сикрӗн-и вара? Сивӗ вӗт-ха хӗлле. Хӗлле мартра ӳкернӗ пӗр ӑна. Ун пекех сивех марччӗ. Ҫапах та сивӗ-ха. Эсӗ вара вакка чӑмма юрататӑн-им? Вака чӑмса курманччӗ ҫак таранччен. Эп утса пырса шыва кӗрсе курнӑ ӗнтӗ сивӗ шыва. Анчах та ҫавӑн пек чӑмса курманччӗ. Пирвайхи хут пулнӑ. Унта питӗ сывлӑхпа ҫирӗп ҫынсем кӗмелле ӗнтӗ. Чӗре лайӑх пултӑр ӗҫлетӗр. Эп хӑранипе пуҫа тытрӑм ӗнтӗ ҫакӑн пек. Мана режиссер каларӗ, мӗншӗн алӑпа пите хупларӑн тесе. Мӗншӗн тесессӗн курӑнмасть пит. Кам сикнине чӑннипе. Тен, каскадер тесе шутлама пултарӗҫ ҫынсем тесен те каларӗ. Анчах та передачӑра кӑтартрӗҫ пӗтӗмпех, мӗнле эпӗ тухнине каялла кӑтартрӗҫ. Вӑйлӑ, вӑйлӑ. Тарӑнах мар, 2 метр кӑна. Вара пӗр-пӗр страховка та пулин пулни вара? Камӑн та пулин Унта сыхласа тӑни? моржсем ӗҫлеҫҫӗ вӗт-ха. Аха. Вот ҫав вӗсене, мӗнле калас, пуҫлӑхӗ сыхласах тӑратчӗ ӗнтӗ. Вӑл хывӑнса пӗтӗмпех япалани хывнӑччӗ. Вара тем те пӗр пулнӑ пулсас мана туртса кӑларма хатӗрччӗ. Анчах та вакӑран туртса кӑларма ҫав тери йывӑр вӗт-ха вӑл. Йывӑр. Уҫӑ вырӑн мар, тӗрӗссипе Эпӗ каласан. тӳрӗн сикрӗм ӗнтӗ. Сӑмахран, Олег Вунберов ман хыҫҫӑн сикекенни вӑл пуҫпа чӗмрӗ ӗнтӗ. Вот. Вӑл тӳрех тупаймарӗ шӑтӑкне, хӑраса кайрӑм тет ӗнтӗ вӑхӑтлӑха ҫын пек. Но вӑл ишме пӗлет те ӗнтӗ, вӑл ҫампа ҫумӑрах эпкине пулсассӑн тен туймастӑпчӗ. Ишме пӗлместӗп-ха. Ишме пӗлместӗп-ха. Эс тӗлӗнмелле хӗрача эсӗ. Пурпӗрех шыва сикме хатӗр. Вот ҫапла пулмалла та артист тӗрӗссипе каласан. Режиссер сик тесен сикмелле, пӗлетӗн-и, пӗлместӗн-и, ку вӑл кайран. Ӑна эп хатӗрленмен, хатӗрленнӗ ӗнтӗ, психологинчен ытларах хатӗрленнӗ хама. Чӗремре тапнине халь те астӑватӑп ҫын пек шӑтӑк патне пырсассӑн ӗнтӗ, вак патне. Чӗре тапать ҫын пек хытӑ-хытӑ. Оля хатӗрленчӗ ӗнтӗ. Сывласа илтӗм ӗнтӗ, тарӑннӑн сывласа илтӗм те сикрӗм. Оля, вот хӑвна илес пулсассӑн эс еплерех фильмсене пӑхма юрататӑн-ха хӑв? Мелодрамӑсем, боевиксем е камитсем? Тен, фантастика? Психологи енчен, психологический фильмсем юрататӑп. Айо, пуҫа ыраттармасть. Хӑш-пӗр ҫынсем ӑнланмаҫҫӗ пек киносене. Пуҫа ыраттарать вӗт-ха вӑл. ТВ-1000 ман юратнӑ канал. Сан юратнӑ режиссер вара кам? Психологи енчен. Хичкоки. Ольга. Режиссерӗсене пӗлместӗп, ман киносем юратнӑ кино. Кино пултӑр, ага. Кино пултӑр. Ӳкерни вӑл пӗлтерчӗ. Юрать. Пӗлтерчӗ мар. Хӑш-пӗр чухне вот пулать, пӗтӗм кино та лайӑх пулмасть вӗт-ха нумайӑшӗн. Вӑл ҫаплах артистсем сана, вот кам кӑмӑла каять? Артистсем? Кам пулин? Анджелина Джоли тен. Ача чухне, ача чухне килӗшетчӗ, да. Кам? Анджелина Джоли килӗшетчӗ. Ҫам пек ватӑ-и? Мана халь те килӗшет. Лайӑх пӗлет ман шутпа ҫав этот, мӗнле-ха Лара Крофт расхитительница гробниц мана килӗшетчӗ. Ага. Пур вырӑн пек интереслӗ кино ҫапла. Но мӗнех, эпир вара паян ытларах сан пултарулӑх пирки калаҫатпӑр-ха. Ҫапла. Сан пултарулӑхна сӳтсе явас килет. Вот каласа кӑтарт-ха пире хӑвӑн тӗллевусем пирки. Еплерех тӗллевсем сан? Еплерех тӗллевсем? Тен, малашлӑхра ҫӗнӗ кинора ӳкерӗнесси ҫамрӑк шухӑшсем те пур ӗнтӗ манӑн халӗ. Паллах. Пӗрремӗш кино ӳкерӗнни ӳкернӗрен вара 4 ҫул та иртсе кайрӗ ӗнтӗ. Халӗ тен тепре ӳкерӗнмелле, сценари ҫырмалла тесе шутлатӑп. Ҫавӑн пек сценарисем, калавсем вулатӑп. Тен, суйласа илетӗп мӗнле те пулсассӑн калав ҫавӑн пек сценари тумашкӑн. Юрату ӑшши фильм пирки калаҫрӑмӑр та сценарине ҫырнӑ. Ӑҫтан хавхалану ӑҫтан килнӗ-ха сан? Тен, эс пурнӑҫран илнӗ? Пурнӑҫран илнӗ. Пурнӑҫра ҫын пек пулса тухнӑччӗ. Мӗн пулса тухнине каламастӑп. Корсакова ҫавӑн пирки каласа патӑм та ӗнтӗ темле. Пӗлмест мӗнле каласа сӑмах майӑн кӗрсе кайрӗ пулин те. Вӑл каларӗ, тен, ҫын пек пулсассӑн мӗнле пулчӗ-ши тесе шутларӑм ӗнтӗ. Мала аталантарсассӑн ҫав ҫав пӑтӑрмаха тесе ӗнтӗ каларӑм та. Вӑл каларӗ, кун пирки сценари ҫырма пулать терӗ, тӗрлӗрен енпе кайма пулать терӗ ӗнтӗ ҫын пек. Вара ҫырса пӑхрӑмӑр, чӑнах та пулчӗ, кино та ӳкертӗмӗр. Ҫавӑнтан вара 4 ҫул та иртсе кайрӗ ӗнтӗ. Апла пулсан вӑл пурнӑҫран илнӗ санпа хӑвӑнпа ҫыхӑннӑ пулӗ? Манпа та. Хамӑнпа ҫыхӑннӑ самант пур унта. Тӗлӗнмелле. Вот концерт пирки эс каласа хӑвартӑн-ха чӳк уйӑхӗнче концерт тӑвасшӑн тесе. Унта вара санӑн фильмри кадрсене курма пулать-и? Е эсӗ пачах урӑхла концерт йӗркеленӗ? Фильмри кадрсене кӑна мар, артисчӗсене те курма пулать. Мӗн ӗҫлеҫҫӗ? Сӑмах майӑн Ҫил арман ушкӑн пур вӗт-ха пирӗн. Вӗсен пирӗн кинора ӳкернӗ. Вӗсене чӗнесшӗн эпӗ. Мана питӗ килӗшет вӗсем мӗнле юрлани. Мӗн тума? Мӗн тума? Юрлама, ташлама, тен пӗрле те юрлатпӑр. Трио пулать. Эсӗ вара вот пӗлетпӗр-ха эсӗ чаплӑ юрӑҫ пулнине. Паянхи куна сан миҫе юр? Ой, эп юрла шутламан юрӑсене хамӑнне. Нумай. Анчах та ҫӗнӗ юрӑсем ҫырас тӗллев те пур сан. Яланах пур вӑл. Ҫӗнӗ юрӑ Еплерех ӗлкӗретӗн-ха? Ҫырма, ман шутпа, ӗлкӗрме ытлашши нумай вӑхӑт кирлӗ мар. Ман шутпа, чи йывӑрри вӑл лайӑх сӑвӑ тупасси те лайӑх юрӑ ҫырасси. Ну, эс сӑввипе кӗввине хӑв та йӗркелетӗн вӗт-ха. Йӗркелетӗп, анчах та вӗсем манӑн темшӗн хурлӑхлӑ пулаҫҫӗ. Савӑнӑҫлӑ Ман хурлӑхлӑ ҫырас килмест тек. Ма савӑнӑҫлӑ ҫырмалла мар? Енчен те хурлӑхлӑ ҫырас килмесен савӑнӑҫлӑ ҫыр никам та чармасть вӗт-ха сана. Енчен те чунра ҫын пек туйӑмсем пулсассӑн савӑнӑҫлӑ ҫыраймастӑн. Эпӗ ҫын хурлӑхлӑ чухне анчах ҫырма пултаратӑп. Канаш паратӑп. Енчен те савӑнӑҫлӑ юрӑ ҫырас килсессӗн ирхи салам кӑларӑм пирки аса ил. Тӳрех йӑл-кулӑм. Килӗшетӗп, Вася, кунпа килӗшетӗп. Вара паллах савӑнӑҫлӑ, хаваслӑ юрӑ пулатех. Паян чӑнах та хаваслӑ манӑн кӑмӑлсем, туйӑмсем. Киле кайсассӑн юрӑ ҫырмалла пуль тесе шутлатӑп. Ирхи салам пирки. Ирхи салам пирки. Ирхи салам. Салам, салам тесе. Кайран пурте пӗрле клип ӳкеретпӗр. Ҫапла. Ҫак студире. Шухӑш питӗ интереслӗ ман шутпа шутласа пӑхма юрать. Ольга Осипован ир ахаль чухне мӗнле пуҫланать-ха? Каласа кӑтарт-ха. Ир мӗнле пуҫланать? Паянхи ир пирки мар, паян эс пирӗн патра нӑрӑ ытти чухне. Вот куллен. Еплерех вӑранан, мӗн ӗҫлен, мӗн тӑван. Вот кун йӗрки. Вот мӗнлерех пулмалла? Будильникпе вӑранатӑп. Мӗнпе будильник вӑратать? Ирхи будильник вӑратать, юрать. Вара? Вара. Тӳрех зарядка тума чупма вӑрмана. Ҫапла-и? Хӑш чухне ютуба яратӑп. Зарядкӑсем унта кӑтартаҫҫӗ вӗт-ха пӑхса. Наци телевидение яр. Тӑван радио Наци яр. телевидение те яратӑп. Вӗсем пӗрпе Вара харӑс мӗнле куратӑн вара эс, итле-ха, Ольга. Ах, пек яратӑп та пӑхатӑп, яратӑп. Кайран ачасене вӑрататӑп, пӗрле тӑхӑнатпӑр, садика каятпӑр. Кайран вара ӗҫе каятӑп шкула, 29-мӗш шкула. Унта эс кам пулса ӗҫлетӗн? Старший вожатый. Аслӑ вожатый пулса ӗҫлетӗп. Ачасемпе кунӗн-ҫӗрӗн чупатпӑр, вылятпӑр, концертсем лартатпӑр. Килӗшет сана вот ачасемпе ӗҫлеме? Ачасемпе ӗҫлеме килӗшет. Итлемеҫҫӗ, макӑраҫҫӗ. Пӗчӗкех мар. Манӑн шутпа вӗсем уже пысӑк ҫынсем. Хӑйсене тавракурӑмӗ пур, хӑйсен вӗрентеҫҫӗ мана мӗнле пулмаллине. Хӑйсем Ольга Андреевна, мемсем кӑтартатпӑр сире теҫҫӗ ман фотосене, ман сӑн ӳкерчӗксене суйланӑ та вӗсем. Темле кулӑшла сӑмахсем ҫырса хунӑ итлесе пӑхса ларатӑп та кулса вилетӗп. Куна интернета ан ларт тесе калатӑп. Вӑл тахҫанах интернетра ӗнтӗ. Хӑшӗсем калаҫҫӗ-ха, каласа параҫҫӗ мана, сутаҫҫӗ вӗсене, лартса янӑ уже Ольга Андреевна, ан кулянӑр теҫҫӗ. Оля, сана йывӑр мар-и-ха вот пултарулӑхпа шкулти ӗҫе шайлаштарса пыма? Может, вӑл пулӑшмалла хӑйне майлӑ пӗр-пӗрне пулӑшса пырать вӗт-ха ачасемпе ӗҫлеме. Может, лайӑх вӑл питӗ. Ачасем вӗсем ҫамрӑклӑх, вӗсем пирӗн пуласлӑх, вӗсем мӗнле пулман вӗрентеҫҫӗ пире. Пирӗн хамӑрӑн та аталанмалла вӗт-ха, ачасенчен вӗренмелле ман шутпа. Вӗсем концертсене ҫӳреме хавас, манпа пӗрле ҫӳреҫҫӗ, каяҫҫӗ. Ташлаҫҫӗ. Чӑваш концерчӗсене те кӑмӑллаҫҫӗ вӗсем. Вот чӑваш культурине вӗсене хавхалантарса илӗртетӗп. Вӗсем интересленеҫҫӗ чӑваш культурипе. Ҫапла концертсем витӗр, хуллен, майӗпен ҫапла явӑҫтарса яратӑн апла пулсассӑн. Явӑҫтаратпӑр пӗчӗккен. Тӳрех мар, анчах та явӑҫтаратпӑр. Паллах. Пирӗн патра хӑнара паян иререх Ольга Осипова Фаер. Ольга Осипова Фаер ирхи хӑна паян. Вот, Ольга, эпир сана ахаль яма ниепле те пултараймастпӑр. Чи малтанах пирӗн телекуравҫӑсем, радио итлекенсене санран пӗр-пӗр сӗнӳ кӗтетпӗр. Мӗнлерех пулмалла-ха пирӗн ҫапла маттур, пултаруллӑ пулас тесессӗн, пӗтӗм ҫӗртре ӗлкӗрес, ӗлкӗрсе пырас тесессӗн мӗнлерех пулмалла? Ире мӗнле пуҫламалла? Мӗнрен килет-ши вӑл чи пӗрремӗш? Ман шутпа вӑл хӑвӑн шалти тавракурӑмран, шалти туйӑмсенчен килет. Мӗнле хӑвӑн куна майласси, ӗҫсене мӗнле Эсӗ тӗкӗр умне пырса эпӗ хитре, эпӗ илемлӗ тетни. Вася, эп сан пек пек каламастӑп. Эп тем пек каламастӑп. Тен каламалла та пулин те. Анчах та ун пек туса пӑхма та пулать, тен, тен пулӑшать те ҫын пек тусассӑн та. Хӑвна психологи енчен вӗт-ха, хӑвна темле те пуласлӑха настраивать тума мӗнле-ха каламалла? Ҫапла каламалла, да? Ҫапла каламалла. Пуласлӑха тен ирхине тӑрсассӑн, каласассӑн, эп хитре тесессӗн, пурӑнӑҫ лайӑх тесессӗн, вара пӗтӗмпех лайӑх пулать. Ҫапла, тавах. Каҫхине вара тав тума мана ҫук хай. Ҫывӑрма выртиччен тав тумалла, пӗтӗмпех лайӑх пулчӗ, тав тӑватӑп сана. Ҫӳлти Турра, тен, эпир ӑна курмастпӑр пулсассӑн та вӑл пурах ҫапла. Пысӑк тав сана, Ольга, пирӗн пата иререх килнӗшӗн.